Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hurmatli ko'rilmalar. Istiqlol kunlik xabarlarini ko'rishingizni qarshi olamiz. Men Abdullah Yalqin. Programımızda vatanımız Sharq Turkiston va dunyo kun tartibidagi eng muhim xabarlarni huzuringizga sunamiz. Qaynam sizga qitonglar ekranimizda bo'lsin. Xitoyning asosliq shaharlarining yerimi tugidak cho'kmoqda. Eng yangi tadqiqot natijasida ko'rsatilishicha, Xitoyning asosliq shaharlarining yerimi tugidak o'ltirishib ketishga boshlagan. Ilmpan jurnalda 18 aprel e'lon qilingan bir ilmiy maqolada ko'rsatilishicha, Xitoyning asosliq shaharlarining yerimi tugidak o'tir hol va iyg'ir darajada o'ltirishib ketish masalasiga duch kelgan bo'lib, bu ahvol dengiz suyi ko'tarilganda millionlagan kishini kelgunning xatiriga duchor qiladi ekan. Kelgusi bir asr ichida Xitoyning dengiz bo'yidagi shaharlardagi 10dan bir qism aholi dengiz yuzidan tuban yerda yashaydi ekan. Maqolaning avtori Xitoyning 45% shahar zaminining yiliga 3 mm'dan ko'proq o'ldirib ketayotganligini, buning ichidagi 16% shahar o'rnining yiliga 10 mm'dan tez sur'atda cho'kib ketayotganligini bayqagan. Bu ahvol yer osti suyining tuvallishi sababli emas, balki qurilish muhitining yer ostiga elib kelgan ta'siri sababidan ekan. Qurilishning ta'siriga uchragan shaharlar Xitoyning Beijing, Fuzhou, Hefei va Xi'an qatorliq cho'ng shaharlarini o'z ichiga oladi ekan. Bildirilishicha, bu xil cho'kish yer yuzining dengiz yuziga nisbatan cho'kib ketishi bo'lib, ko'pincha yer osti suyi tosh yoki boshqa boyliqlarning qizilishidan kelib chiqadi ekan. Xitoy tadqiqotchilarining aytishicha, Xitoyning shahar nufusi 900 milliondan oshib ketganligi uchun o'ldirib ketayotgan shaharlar oz bir qismini tashkil qilsa-mu, ammo shahar turmushiga iyg'ir tahdid shakllantirishi mumkin ekan. Navbatda yerning o'ldirib ketishi sababli kelib chiqqan Xitoydagi yillik ziyon 7 milliard 500 million yuandan oshib ketgan bo'lib, dengiz bo'yidagi shaharlarning suv ostida qolish xavfi texamo cho'ng'ishgan. Yaponiyaning ko'ktashliq kitobi Xitoyning Hindi tinch okeanidagi tahdidiga markazlashdi. Yaponiya tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan yangi ko'ktashliq kitobda Xitoyning Hindi tinch okean rayonidagi tahdidiga ahamiyat berilgan bo'lib, buningga norozilik bildirgan Xitoy Yaponiyaning xatoligini tuzishi kerakligini da'vo qildi. Amerika vazining bu haqdagi xabarida bildirilishicha, Xitoy Yaponiyaning ko'ktashliq kitobida tilga olingan Xitoyning Hindi tinch okean rayonidagi tahdidi haqidagi eng yangi tahliliga norozilik bildirib, bu tahdidni mubolag'a qilganlik va to'kmat qilganlik deb jar solgan. 16 aprel Yaponiya tashqi ishlar ministrligi yillik ko'ktashliq kitobini e'lon qilgan bo'lib, ko'ktashliq kitobda Xitoyning harbiy harakatining rayonga eng cho'ng strategik raqobat ekanligi ta'kidlangan. Va Xitoyning Janubiy dengizdagi harakati va Sharqiy dengiz Janubiy dengizning hozirgi holatini o'zgartirishga uringanligi ayblangan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Lin Jian 16 apreldagi muxbirlarni kutib olish yig'inida Yaponiyaning tanqidini rad qilgan. U Yaponiyaning munosabatli hujjatlar orqali Xitoyni ayblab to'kmat chaplaganligini, Xitoy tahdidini mubolag'a qilganligini da'vo qilgan. Washingtondagi Stimson markazi Yaponiya masalalari mudiri Yuki Tatsumining aytishicha, yaqinqi bir qancha yilda Xitoyning Sharqiy dengiz va Janubiy dengizdagi ig'vogarchilik harakatlarining ko'payishi sababli Yaponiyaning Xitoyning harbiy harakatlariga bo'lgan andisi kuchaygan. Bundan boshqa Xitoyning Tayvanga qaratgan dushmanlashish va tajovuzchilik so'zi harakatlari Yaponiyani texamo andishiga solgan. After decades Xitoyga qarz to'lash muddatining yiqilishi Qirg'izistonni andishiga solmoqda. Xitoyning qarziga bo'g'ilgan Qirg'izistonning qarz qaytirish vaqti yetib kelish oldida turgan bo'lib, qarzni qanday qaytirish masalasida andisha qilishga boshlagan. Amerika vazining 19 apreldagi xabarida bildirilishicha, Qirg'izistonning Xitoyga qaytiradigan bundan ilgari kechiktirilgan qarzining to'lash qarali tushishga oz qolgan bo'lib, bu mazkur O'rta Osiyo davlatining Xitoyga moliya jihatdagi beqinishining eshib ketishi haqida andisha paydo qilgan. 1991 yili mustaqil bo'lgandan buyon Qirg'izistonning yig'ilib qolgan umumiy qarzi
təxminən 6 milyard 200 milyon dollarga yetkən bolub, GDP-nin 45%-ni təşkil qılğan. Bu nisbət bir qism tərəqqi tapqan dövlətlərdəki qarız nisbətindən tövən bolsumu, amma bu yuqarı sommalı qarız 2020-ci ili hökumət almashtırılğandan buyan qiyinçilik içində ilgirləyətqan dehqançılıqni asas qılğan iqtisadqa nisbətən iğir məsələ bolub qalğan. Bu qarızın təxminən 1 milyard 700 milyon dollar qismi Xitay Import Export Bankisidən kelgan bolub, 2021-ci ili Xitay virusi tarqalğan məzgildə 32 milyon dollar qarızını qaytırışını keçiktürüşü kelişkən. Amma növətdə bu keçiktürülgən qarızının töləş müddəti toyuşuqa az qalğan bolub, bundan başqa normal qaytırışqa tegişlik qarızı bar ikən. Amma Xitay Qırğızistanın qarız qaytırış müddətini keçiktürüş, yaki başqa usulda qaytırış doğrusidiki təkliflərini rədd qılğan. Qırğızistan Ministerlər Kengashinin rəisi Aqilbek Japarov 2 fevral Qırğızistanın 2 çoğ şəhəri Oşda ötküzülgən hökumət yığınıda biz çət əl qarızını qaytırışının yuqarı pəlləsigə çıxdıq degan. Aqilbek Japarov yığında yana qarızını qaytırış üçün Qırğızistanın xamçoti 2024-cü ili 400 milyon dollar, 2025-ci ili 430 milyon dollar, 2026-cı ili 390 milyon dollar ajratışı kerakligini bildirgan. Xitay hakkerlarının Tibet rəhbərini nişanlığanlığı haqqında dövlət elan qılındı. Tibet məsələsigə mərkəzləşkən bir tor bexətərlik analiz qrupisi yeni dövlət elan qılıb, Xitay rejimi bilən münasibəti bar hakkerlarının qandaq taktikini işildib, sürgündəki Tibet hökuməti və Tibetlərinin mənəvi dahisi Dalai Lamanın işxanasını qandaq nişanlığanlığını təfsili aşkarıldı. 18 aprel elan qılınğan məzkur dövlətdə Xitay tor bexətərlik şirkəti Anshun'nın 2-ci zor miqdardakı sallıq məlumatının aşkarılınıb ketişi məsələsi tunuşdurulğan. Dövlətdə qeyd qılınışça hakker 2018 yıldan başlap, Merkezi Tibetler Memuriyeti əməldarlarının yan telefonunu hücum nişanı qılıp kilovatqan bolıp, Xitay hakkerleri toplığan zor miqdardaki uçurlar bu şəxslər və onlarının ictimai alaqatorudaki uçurlarına zor bixətərlik xəvbi şəkilləndirgən. İkinciyədeki sallıq məlumatın aşkarılınıb qılış əhvali Xitay tor casusluqi və başqa pəaliyyətlərgə ait nurğun uçurlar bilən təminləgən. Aşkarlanğan hüccətlərdə şəxsi şirkət Anshun'nın xeyridarlarının Xitay saxçıları və Xitay armiyasını öz içigə aladığanlığı görüstülgən. Aşkarlanğan uçurlar yana bu hakkerlar qrupisi qollanğan qoral və taktikalar şunaqlı Xitay kommunist rejiminin hakkerlar bilən bolğan alaqısını təfsili görüstüb bərgən. Bir qism tədqiqatçılarının eytişcə bu yeni bayqaş Xitayının yıqınqı nəçi 10 yıldan buyan davamlı şivatqan başqa millətlərini nişan qılğan kən köləmlik tor casusluq mexanizmini görüstüb biridikən. Amerika əməldarı Ukraynanın məğlub buluşu mümkünlikini bildirdi. Amerika Mərkəzi İstihbarat İdarəsinin başlıqı William Burns, əgər Ukrayna qoşumca hərbi yardımgə erişəlməsə, yıl axırıqıcı Rusiyaya qarşı uruşda məğlub buludu, dedi. Amerika Mərkəzi İstihbarat İdarəsi CIA-nın başlıqı William Burns, Ukrayna'nın yıl axırıqıcı Rusiyaya qarşı uruşda məğlub buluduqallıqı toğrısıda bayanat elan qıldı. Məzkur bayanatının Ukrayna'a yardım biriş planı parlamentte müzakir qılınıvatqan bir vaqtta Biden hükümetinin bugünkü elan qılğan ən qatdıq agahlandırış ikenliki bildirildi. Burnes'nin bu bayanatını 20 aprel Avam Palatası'da ötküzüldüğün avazlaştaştın ilgiri elan qılışı alahide diqqat qozgıdı. Avam Palatası'da avazga qoyulduğun yardım planının miqdari 94 milyard dollar bulup, bir türküm konservativ cumhuriyetçiler Ukrayna'a yardım qilishga qarşı çıkıp, bunun ornığa Amerika çigrasını kanunsuz köçmenlerden qoğdaşqa əhmiyet berişini oturgu qoymaqda. Amerika Merkezi İstihbarat İdarisi ilgirimi parlament yardım planını maqullamasa, Ukrayna'nın 2024-cü ili muhim uruş səplerini qoldun berib qoyduğanlıqı toğrısı da agahlandırgan idi. William Burnes'nin bu qetimqi agahlandırışı texamı qatıq bolub, o Ukrayna'nın yardımge erişelmegen əhvalda Rusiyaya təslim buluşqa məcbur qalıdığanlıqını ilgiri sürdü. Mütəxəssislərinin köpüncisi Ukrayna yardımge erişelməsə, Rusiya Kharkiv bilən Odisani öz içi qalgan muhim caylarını qolğa kirgizib olishi va keyinchi 2014-yil Qirimni o'ziga qo'shib olganiga o'xshash urushda egilib olgan joylarni qo'shib olishi mumkin. Mana bu Ukrainaning mag'lubiyati deyishmoqda. Hurmatli ko'rilmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushu yerda oxirlashdi. Inshaalloh atik programimizni ko'rishguncha aman bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.